في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال Iblis datang kepada Nabi Musa alaihissalam. Ia bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam, engkaukah yang Allah subhanahu wa ta'ala pilih dengan risalahnya? Dan dia berbicara kepadamu, ya, lalu apa yang engkau mahu? Fulan, dan siapa kamu? Tanya Nabi Musa alaihissalam. Wahai Musa, sampaikan kepada Tuhanmu bahawa salah satu makhluknya memohon keampunan, pinta Iblis. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam, katakanlah kepadanya, aku telah mengabulkan apa yang engkau minta, dan perintahlah kepadanya, wahai Musa alaihissalam, untuk bersujud di kubur Nabi Adam alaihissalam. Apabila ia bersujud kepadanya, aku menerima taubatnya dan mengampuni dosa-dosanya. Nabi Musa alaihissalam pun memberitahu hal itu kepadanya. Namun Iblis marah dan bersikap sombong sambil berkata, wahai Musa alaihissalam, aku tidak bersujud kepadanya di syurga. Lalu bagaimana aku akan bersujud kepadanya, padahal ia telah menjadi mayat? Iblis mendapat siksaan yang sangat dahsyat di neraka. Lalu ada yang bertanya kepadanya, bagaimana kamu merasakan azab dari Allah subhanahu wa ta'ala? Sangat keras jawabnya. Ada yang berkata kepadanya, Adam alaihissalam berada di taman syurga. Kerana itu bersujudlah kepadanya dan mohonlah maaf sehingga Allah mengampunimu. Akan tetapi Iblis menolak. Oleh kerana itu, ditambahlah seksaan kepadanya dengan 70,000 kali seksaan daripada penghuni neraka yang lain. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa Allah subhanahu wa ta'ala mengeluarkan Iblis daripada neraka setiap 100,000 tahun sekali, dan mengeluarkan Nabi Adam alaihissalam dari syurga. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh Iblis agar bersujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Akan tetapi Iblis menolak. Kemudian ia dikembalikan ke neraka. Saudaraku, jika anda ingin selamat daripada godaan Iblis, berpegang teguhlah kepada Tuhan
dan mohonlah perlindungan kepadanya. Apabila hari kiamat tiba, sebuah kursi diletakkan di atas neraka, lalu iblis duduk di atasnya. Para syaitan dan orang-orang kafir berkumpul di sampingnya. Ia mengeluarkan suara seperti suara keldai dan berkata, wahai para penghuni neraka, pada hari ini bagaimana kalian mendapati janji Tuhan kalian? Mereka menjawab, benar. Kemudian ia berkata, ini adalah hari di mana aku berputus asa dari rahmat-Nya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat agar memukulnya dan memukul orang-orang yang mengikutinya dengan pemukul dari api. Lalu mereka mati di dalamnya selama 40 tahun. Mereka tidak pernah mendengar perintah untuk keluar dari situ untuk selama-lamanya. Na'udzubillah min dzalik. Dalam satu riwayat disebutkan bahawa pada hari kiamat iblis dipanggil lalu disuruh duduk di atas kerusi dari api dan di lehernya melingkar kalung laknat. Allah Subhanahu wa taala menyuruh para malaikat Zabaniyah agar menariknya daripada kerusi dan melemparkannya ke neraka. Mereka pun menyeretnya untuk melemparnya. Akan tetapi mereka tidak mampu melakukannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril bersama 1000 malaikat untuk melakukan hal itu. Akan tetapi mereka pun tidak mampu melakukan itu. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Israfil, lalu Izrail, dan masing-masing dibantu 80.000 malaikat yang lain. Namun mereka tetap tidak mampu melakukannya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada mereka, walaupun beberapa kali ganda jumlah malaikat bersatu, nescaya mereka tidak akan mampu memindahkannya selama kalung laknat itu melingkar di lehernya. Kemudian kata musannif, diriwayatkan bahawa nama iblis di langit dunia adalah Al-Abid. Okey, kita sambung lagi ya. Pengajian kita merujuk kepada kitab Mukasyfatul Qulub dan kita sedang berbincang temanya iblis dan siksaannya. Hakikatnya itu bukan tema. Temanya apa, Mizi? Iblis membawa kepada sengsara di dunia dan di akhirat. Nah, semalam boleh merujuk lagi. Ya, sambil baca sampai subuh boleh membaca kitab Al-Kanzun oleh Fadilatul Syekh Salahuddin Tijani. Nah, dia merakamkan juga perkataan ataupun merakamkan juga isi-isi daripada kitab Mukasyfatul Qulub. Nah, dia memaknakan tentang iblis dan siksaannya ialah mengenali musuh kita. Ya. Salahuddin Tijani, Syekh Salahuddin Tijani memaknakan ya, topik ini dengan mengenali iblis yang menjadi musuh kepada kita, ya, umat manusia, dan mengetahui siksaan yang akan dikenakan ke atasnya dan sesiapapun yang mengikutnya. Nah, itu siapa yang memaknakan itu? Syekh Salahuddin Tijani. Nah, jadi baca punya ayatnya macam mana tadi? Mengenali iblis, ya kan? Dan siksaan yang akan dikenakan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atasnya dan sesiapapun yang mengikutinya.
Ini sesuai dengan pada kitab-kitab lain, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menyebut tentang mengenali musuh. Kan? Nah, Imam Ghazali menyebutkan, memberi komentar dalam penelitiannya. Dia mengatakan bahawa sekiranya kita mengenali musuh, maka musuh tidak dapat mendatangkan kemudaratan kepada kita. Sesungguhnya iblis adalah musuh, syaitan adalah musuh, nafsu adalah musuh ketika ia keluar daripada lingkaran fitrah, gitu kan? Nafsu ketika ia keluar daripada lingkungan fitrah, nah dia menjadi syahwat. Ketika dia menjadi syahwat, dia jadi musuh. Faham tak? Musuh kepada kita rohaniah dan jasmaniah. Syaitan, nah juga menjadi musuh kepada kita rohaniah dan jasmaniah. Gitu kan? Iblis menjadi musuh kepada kita rohaniah dan jasmaniah. Nah, itu dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Nah, justru mengenali musuhmu, dengan mengenali musuhmu, mengenali musuh kita, supaya kita tidak terjebak dengan penipuannya, racunnya, penipuannya, tipu dayanya, kan? Dan dibimbangi jika kita terjebak, nah kita turut akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala seperti azab yang akan dikenakan kepada iblis. Nah itu, ya. Mudah-mudahan kita mendapat pengajaran. Amin ya rabbal alamin. Dan kita masih membincangkan tentang itu. Musannif berdasarkan kepada kitab ini, nah cuba menjelaskan kepada kita bahawa tingkah laku, kepribadiannya iblis, itu kan? Melalui teks ini, langsung tidak langsung, musannif cuba menjelaskan, mencerahkan, memberi pencerahan kepada kita tentang kepribadiannya iblis. Hal nyatanya iblis itu bersifat gaib juga dia. Ya kan? Nah, kalau nampak itu berarti mungkin kita senang menyelesaikan masalah. Nah, dia pun bersifat gaib juga. Termasuk perkara yang gaib. Ya kan? Perkara yang tidak kelihatan dengan mata kasar. Nah, jadi mengenali kepribadiannya, mengenali syakhsiahnya, nah itu menjadi penting supaya kita dapat menghindarkan diri daripadanya, gitu kan? Sama saja mengenali orang jahat itu penting sih, supaya kita tidak terpengaruh dengannya. Orang jahat juga boleh pakai serban, kan? Orang jahat juga boleh pakai lebay. Orang jahat juga boleh pakai apa yang kita pakai. Kalau orang jahat itu kita kaitkan dengan nifaq, dengan orang munafik, nah lebih-lebih lagi. Ya, sebab itu yang membunuh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu adalah munafik. Abdurrahman bin Muljam yang menikam Sayyidina Umar ketika salat subuh. Ya. Nah, sampai-sampai hampir-hampir saja para sahabat tidak menyedari bahawa dia adalah, bukan sampai-sampai, memang para sahabat tidak menyedari bahawa dia adalah munafik itu. Nah, melainkan ketika dia telah membunuh, menikam Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu di belakang pada salat subuh. Ya kan? Nah, baru sahabat-sahabat tahu bahawasanya Abdurrahman bin Muljam itu adalah munafik, adalah syaitan, ya kan? Adalah iblis. Faham kan? Nah, itu pun setelah apa? Setelah ternampak pribadinya Abdurrahman bin Muljam. Faham kan? Jadi, i'tibarnya adalah betapa pentingnya kita mengenali iblis ini. Ya kan? Betapa pentingnya kita mengenali iblis ini, kita memahami karakter-karakternya, ya, kita memahami kepribadiannya yang nanti bermunculan di atas sikap, di atas perangai, di atas tabiat, ya, tabiat mereka yang bernama manusia dan mereka yang bernama jin, ya kan? Nah, mungkin saja boleh bermunculan di atas makhluk selain daripada manusia dan jin, ya, kerana ada riwayat iblis
muncul dengan rupa binatang, bercakap dengan Nabi SAW. Ya, ada riwayat mengatakan berupa anjing hitam, riwayat lain mengatakan berupa ular, dan macam-macam. Jadi jika itu diterima, berarti iblis boleh saja memunculkan dirinya, dan memunculkan dirinya yang kita sebut kepribadiannya tadi itu pada manusia, pada jin, pada haiwan, dan pada apapun. Kan? Nah, beruntung mah, sekurang-kurangnya kita kenal karakter pribadi iblis itu. Nah, adapun orang-orang ahlillah, ya, para ahlillah, Allah menunjukkan kepada mereka. Tahukah? Nah, sampai-sampai iblis yang menyerupai pokok, nah mereka tahu bahawa itu iblis. Ya kan? Kadang-kadang iblis itu menyerupai haiwan dan mereka tahu bahawa itu adalah iblis. Contoh, Syekhuna Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala pernah didatangi orang, seperti orang, ya, pakaiannya semua seperti orang saleh. Ya, nah, bercakap dengan Maulana Syekh dengan mengatakan, Syekh, sesungguhnya engkau sudah sampai kepada kesempurnaan, katanya. Ya, kau sudah sampai kepada kesempurnaan di sisi Allah. Dan dengan demikian, tidak ada yang haram bagimu lagi, semuanya halal saja. Nah, Masya Allah, Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, orang yang, ya, orang yang apa ya kita sebut, waliullah itu kan, orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, dia mengetahui, dia memahami bahwa itu adalah iblis. Paham tak? Itu adalah syaitan. Meskipun datang dalam bentuk manusia, tapi karakternya, pribadinya adalah iblis. Pribadinya adalah syaitan. Paham tak? Nah, dia menafikan, wahai iblis terkutuk, katanya. Jangan kau cuba memesongkan aku, karena aku mengenalimu bahwa kamu adalah iblis. Nah, dia pun tiba-tiba hilang saja. Hah? Baca apa itu? Di mana baca itu? Dalam Fathul Ghaib ada kan? Di awalnya ada penceritaan itu. Hah? Dan kitab-kitab lain pun ada ceritanya. Nah, itu Syekh Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani. Bahkan para awliya Allah SWT kebanyakannya melalui hal itu. Ya? Kebanyakannya. Apalagi para Nabi Rasul. Mereka bahkan bertemu, melihat yang karakter, yang pribadinya iblis itu. Ya. Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan kepada kita juga mengenali, nah itu iblis, itu syaitan. Kan? Sekalipun namanya begitu, namanya Islam itu, nah dia mewakili iblis atau mewakili syaitan atau mewakili hawa nafsu. Nah, itu sekurang-kurangnya kita kenal. Paham tak? Okey. Jadi kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Ini kisah ya. Ini kisah. Dan kita dapat sudah kata kunci bagi mengenali iblis ya. Nah, apa kata kuncinya? Apa Mizi? Cakap saja kau mau cakap apa. Kata kunci bagi memahami karakternya iblis, kepribadiannya iblis. Peka sikit. Apa kata kuncinya, Tol? Nah, sombong. Ya, itu kata kuncinya ya. Nah, dominannya iblis dengan sombong. Dan sombong itu nanti akan disebarkan oleh iblis berupa racun, fitnah dan tipu daya ke atas manusia. Paham tak? Maka manusia itu menjadi sombong. Betul. Ya. Kemudian disebarkan pula kepada jin, bangsa jin. Nah, jin yang terracun dengan iblis, terfitnah dengan iblis, tertipu daya dengan iblis, nah menjadi jin yang sombong. Paham tak? Nah, sampai-sampai nanti kita belajar dalam tasawuf amali khususnya, sombong itu menjadi punca kepada seluruh kejahatan yang lain. Paham tak? Nah. Paham ni nah? Nah, manusia apabila dia sombong, nah sombong itulah menjadi punca kepada kejahatan-kejahatan yang lain. Mula sombong dengan Allah.
ya, kemudian sombong dengan agama, akhir sekali sombong sesama makhluk. Ya kan? Nah, terjadilah kejahatan-kejahatan. Okey. Sekarang kita sambung ya. Kata musannif, iblis datang kepada Nabi Musa AS. Ini satu kisah teladannya. Nah, apabila kita menyebut kisah, berarti di sana ada teladan yang perlu diambil. Ya. Nah, kisahnya suatu hari iblis datang kepada Nabi Musa AS. Seperti mana kita sebutkan tadi, bahawa para Nabi Rasul mereka melihat iblis. Pendapat ulama mengatakan mereka melihat iblis. Ada yang mengatakan mereka melihat iblis dalam rupa iblis. Dan pendapat yang lain pula mengatakan mereka melihat iblis dalam rupa manusia. Nah, jika dirujuk kepada hadis Nabi SAW, ada beberapa hadis yang menunjukkan iblis berupa manusia datang kepada Nabi SAW. Nah, jadi di sana ada dua pendapat. Pendapat tentang iblis berupa manusia, dan yang lain pula mengatakan berpendapat bahawa iblis dengan rupa iblis. Ya, jadi wallahu alam. Ya, itu kita serahkan kepada ulama. Okey. Nah, sekarang kita baca tentang Nabi Musa alaihissalam. Ya, iblis datang kepada Nabi Musa alaihissalam. Ya, ketika dia datang kepada Nabi Musa, nah, Nabi Musa pun dia bukan datang dengan rupa iblis kan? Jika dengan rupa iblis, nah mungkin Nabi Musa mengenalinya. Jadi dia datang dengan rupa apa? Nah, kita tengok terus. Ia bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam. Ketika datang kepada Nabi Musa, nah ia bertanya kepada Nabi Musa, engkaukah yang Allah Subhanahu wa taala pilih dengan risalahnya? Engkaukah wahai Musa, ya, sebagai orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dengan risalahnya. Risalah ai agama. Dengan risalahnya ai agama. Kadang-kadang agama disebut risalah. Ya kan? Nabi membawa risalah katanya. Nah, risalah itu adalah agama. Dan dia berbicara kepadamu. Nah, itu pertanyaannya si iblis kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Ya, katanya, engkaukah yang dipilih oleh Allah SWT sebagai Nabi yang membawa risalah, ai membawa agama, gitu kan? Dan dia ai Allah Subhanahu wa taala. Dan dia ai Allah Subhanahu wa taala berbicara, ai bercakap kepadamu. Nah, iblis bertanya begitu. Ya, nah itu jawabnya Nabi Allah Musa alaihissalam, ya. Lalu apa yang kau mahu? Nah, Nabi Musa pun bertanya kepada iblis, lalu apa yang kau mahu? Fulan, katanya. Nah, berarti di sana Nabi Musa melihat iblis itu berupa orang, kan? Berupa manusia. Ya. Lalu apa yang engkau mahu, wahai fulan? Dan siapa kamu? Nah, dia bertanya lagi, siapa? Nah, ini berarti iblis datang dalam rupa kebanyakan manusia. Ya, rupa kebanyakan orang pada ketika itu. Ya. Dan siapa kamu? Tanya Nabi Musa alaihissalam. Nah, lalu kata iblis, wahai Musa, sampaikan kepada Tuhanmu, ya, sampaikan kepada Tuhanmu bahawa salah satu makhluknya. Nah, iblis memperkenalkan, langsung tidak langsung memperkenalkan dirinya kepada Nabi Musa, ya, bahawa dia adalah salah satu makhluknya. Sebut begitu kan? Sampaikan kepada Tuhanmu. Nah, kenapa? Karena Nabi Musa berbicara dengan Tuhan, kan? Nah, itu disebutkan di atas sana. Iblis bertanya, apakah engkau berbicara dengan Tuhanmu? Ya, Nabi Musa mengatakan dia berbicara dengan Tuhan. Dia mengakui itu. Ya kan? Nah, dalam Al-Quran Allah menyebut wa kallamallahu Musa taklima. Dan Nabi Musa alaihissalam berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Okey. Jadi katanya, sampaikan kepada Tuhanmu wahai Musa
bahawa salah satu makhluknya, dia memperkenalkan dirinya dengan salah satu makhluknya, makhluk Tuhan itu, memohon keampunan. Pinta iblis, berarti iblis meminta kepada Nabi Musa alaihissalam supaya menyampaikan kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa taala, bahawa dia adalah salah satu makhluknya mohon keampunan. Nah, iblis mohon ampun. Nah, di sanalah faktanya. Kenapa kita mengatakan, selain daripada bersumber kepada dalil hadis ya, kita mengatakan bahawa iblis ini maksiatnya cuma satu. Ya kan? Maksiatnya, percanggahannya dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul cuma satu. Apa itu? Mengingkari sujud kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya. Yang menjadi sebab kepada maksiatnya yang satu itu adalah sombong. Ya kan? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kau menciptakan aku daripada api, sedang kau menciptakan Adam daripada tanah. Nah, menurut pertimbangan iblis, api itu lebih mulia daripada tanah. Nah, begitu. Kan? Hakikatnya itu adalah perintah Allah. Ketika kau mengingkari perintah Allah, berarti pada dirimu ada kesombongan. Faham tak? Nah, itu. Nah, sampai sekarang, sampai hari kiamat, sesiapa yang mengingkari perintah Allah, pada dirinya wujud kesombongan. Nah, sombong itulah syaitan, bagian daripada syaitan, dan bagian daripada pribadinya iblis. Jelas ya? Nah, jadi di sini dalam dialog Nabi Musa dengan iblis, iblis dengan Nabi Musa, ternyata iblis pohon ataupun iblis meminta kepada Nabi Musa alaihissalam untuk dibicarakan kepada Tuhan bahawa beliau memohon keampunan. Dan dalam hadis Nabi SAW, Nabi Muhammad SAW ada banyak riwayatnya. Bahkan ada yang mengatakan bahawa iblis, nah tadi pun kita ada ceritanya di sana, kan? Iblis sentiasa minta ampun. Bahkan berbanding iblis dengan kita, iblis lebih banyak minta ampun daripada kita. Tahukah? Fahamkah? Nah, kita minta ampun satu hari 100 kali istighfar pun berkira-kira saja. Kan? Mengantuklah, tidak cukup tidurlah, tidak cukup makanlah, mau istighfar pun tidak ada. Astagfirullah. Macam itu saja. Nah, itu kita. Nah, istighfar 10 aja, astagfirullah. Ghaib sudah. Kan? Nah, mungkin kita berkira-kira, mungkin kita malas, mungkin segala-galanya mungkin, kan? Tetapi iblis sesungguhnya sentiasa minta ampun kepada Allah SWT atas kesalahannya. Tetapi kerana sombong itu mempengaruhinya. Faham tak? Nah, ketika disuruh sujud kepada kubur Nabi Adam alaihissalam, dia tidak mau sujud. Di sini pun dinyatakan juga, bahkan iblis mengatakan, dalam syurga ketika hidupnya aku tidak sujud, apalagi sesudah matinya. Nah, begitu sombong dia. Ya? Bukan urusan Nabi Allah Adam alaihissalam, tapi perintah Allah Subhanahu wa taala yang disombongi. Faham tak? Nah, itulah. Okey. Lalu Nabi Allah Adam, Nabi Allah Musa alaihissalam sudah barang tentu bercakap dengan Allah SWT, gitu kan? Nah, ini Nabi Rasul ya. Mereka sentiasa berkomunikasi dengan Allah. Sedangkan bukan Nabi Rasul pun berada dalam komunikasi. Betul? Nah, kita belajar sudah. Dengan komunikasi Nabi Rasul dipanggil apa? Atul. Komunikasi Nabi Rasul dengan Allah dipanggil apa? Ha? Ini apa? Sejak bila kau pandai merepet-repet ni? Ha? Nah, Makcik Ija tolong si Atul itu. Mau menangis sudah tu. Ha? Ha? Sanad.
Nah, bagi tahu Makcik Ija. Balik tanya apa, Atul? Bagi tahu Makcik Ija. Komunikasi Nabi Rasul dengan Allah SWT dipanggil apa? Masuk periksa tu, masuk periksa soalan periksa tu. Langsung tidak langsung? Ha? Ilham. Nah, para izati, komunikasi Nabi Rasul dengan Allah Subhanahu wa taala dipanggil apa? Kantui. Komunikasi Allah Subhanahu wa taala dengan Rasul Fas dipanggil apa? Nah, pandai wafat. Pandai pun sudah dia, ha? Nah, dipanggil wahyu, ya. Nah, komunikasi bukan Nabi Rasul, nah kita, ya, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang beriman, salihin, syuhada, siddiqin, nah bahkan lebih bawah daripada itu muqarrabin, muhafizin, ya kan? Nah, lebih bawah daripada itu awam, tawabin pun ada komunikasinya juga dengan Allah. Nah, komunikasi itu dipanggil apa? Nah, itu dipanggil ilham yang Makcik Ija sebut tadi. Okey? Jadi komunikasi dengan Allah yang dipanggil ilham itu adalah komunikasi umat, ya, bagi seseorang Nabi dan Rasul. Faham tak? Nah, komunikasi Nabi Rasul dengan Allah SWT itu dipanggil wahyu. Dalilnya, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nah, itu dalilnya yang menunjukkan ada komunikasi Allah dengan Nabi Rasul dipanggil wahyu, ya kan? Nah, ada komunikasi Allah dengan umatnya Nabi Rasul itu dipanggil ilham. Dalilnya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. At-Tin ayat 6. Betul kah? Asy-Syams ayat 6 kah? Ha? Ayat 8. Asy-Syams ayat 8. Nah, kamu orang yang wajar ingat, bah. Walid mau ingat buat apa? Main baca terus saja, ha? Nah, okey. Nah, jadi ini sebahagian daripada sebahagian daripada bukti-bukti, walaupun ini adalah penceritaan. Nah, penceritaan ini berdasarkan kepada periwayatan yang sah, ya kan? Apalagi yang meriwayatkan itu adalah para ulama, gitu kan? Nah, jadi apabila ada periwayatan, berarti periwayatan itu juga boleh menjadi bukti bahawa Nabi Rasul itu berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak dalilnya dalam Al-Quran. Allah berkomunikasi dengan Nabi Sulaiman alaihissalam, ya kan? Nah, Allah berkomunikasi dengan semua nabi-nabi, rasul-rasul. Okey? Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam ketika Nabi Musa melontarkan permintaannya si iblis yang berupa dengan rupa manusia mungkin, ya kan? Lalu Allah SWT pun berfirman kepada Nabi Musa AS, katakanlah kepadanya, nah, nya itu iblis kan? Nah, nya itu iblis yang mungkin berupa manusia di hadapan Nabi Allah Musa AS. Katakanlah kepadanya, aku telah mengabulkan apa yang engkau minta. Wahai Musa, kau pergi bagi tahu, kau pergi cakap kepada orang yang meminta, ya, diampunkan itu. Nah, kau katakan kepadanya, aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, ya, aku, yakni Allah Subhanahu wa taala telah mengabulkan apa yang kau minta. Nah, jadi seolah-olahnya, wahai Musa, kau kasih tahu kepada fulan yang minta aku mengampunkannya, nah kasih tahu dia aku mengampunkannya sudah, gitu. Dan perintahlah kepadanya. Nah, ketika kau memberitahunya itu, kau perintahkan kepadanya. Dan perintahlah kepadanya, wahai Musa alaihissalam. Wahai Musa, kau perintah kepada dia untuk bersujud di kubur Nabi Adam alaihissalam.
untuk sujud di kubur Nabi Adam alaihissalam. Jadi perhatikannya, di situ ada ya, untuk kita ya, pengajaran untuk kita. Di situ ada taubat, ya, di situ ada taubat, erti hal rohaniah di situ kan. Taubat itu adalah hal rohaniah. Kita belajar semua sudah. Dan di situ ada hal jasmaniahnya, paham tak? Nah, hal jasmaniahnya kau perlu sujud kepada kuburnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Hal rohaniahnya adalah taubat. Paham tak? Nah, di sini iblis ternyata melakukan hal rohaniah itu. Paham? Nah, tetapi dia tidak melakukan hal jasmaniahnya. Jelas ya? Nampak kalian tahu? Paham Jul? Berdasarkan kepada fakta yang kita baca tadi, nah iblis ini ya, ternyata ada dua hal padanya. Satu, taubat. Nah, ini terkait dengan rohaniah. Okey? Nah, yang kedua, sujud. Sujud. Ini terkait dengan jasmaniah. Nah, jadi taubat itu berlaku, ya. Taubat itu berlaku kepada iblis, betul? Kan? Nah, yang tidak berlaku kepada iblis sujud secara jasmaniahnya kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Faham tak? Nah, kita pun belajar sudah, bah. Pada hakikatnya kita pun belajar sudah, ya. Perlu kompromi antara rohaniah dengan jasmaniah, kan? Nah, itu kita belajar. Ya, jadi jika jasmaniah kita sujud, qiyam, rukuk, sujud, i'tidal yang kita namakan salat, gitu kan? Yang kita namakan ibadah-ibadah yang lainnya. Sedang rohaniah kita tidak kompromi dengan jasmaniah kita, nah itu batil namanya, kan? Paham kah? Paham kan? Nah, kita contohkan. Ada orang yang secara jasmaniahnya bagus. Sembahyang, puasa, itu, ini, umrah, semuanya dibuat namanya ibadah. Tapi tandus rohaniahnya. Paham tak? Hubungan rohaniahnya tandus dalam arti kata yang lain. Nah, mungkin dia tidak belajar, gitu kan? Dia menjadi abid, dia menjadi ahli ibadah yang tidak ada ilmu. Paham tak? Nah, apabila menjadi ahli ibadah yang tidak mempunyai pengetahuan, nah berarti hubungannya tidak sempurna. Ya, apabila kita bercakap tentang hubungan, ya, cakap tentang hubungan, yang kedua perhubungan. Nah, jadi hubungannya tidak sempurna. Sebab itu kita dituntut menjadi abid yang berilmu. Paham tak? Sehingga datang hadis-hadis Nabi SAW, seorang alim lebih ditakuti oleh iblis daripada 1000 abid yang jahil. Itu ada hadis sahih, ya. Paham tak? Ada hadis sahih tentang itu. Bayangkan seorang alim, satu orang alim, ya, lebih ditakuti, dibimbangi oleh sang iblis daripada 1000 orang abid. Abid itu adalah ahli ibadat. Nah, yang kita sebutkan tadi ahli ibadat, kan? Sembahyangnya, puasanya, itunya, ininya, umrahnya, hajinya, bagus. Tapi dia dalam keadaan yang jahil atau dalam keadaan yang hubungannya tidak benar. Ya. Karena hubungan itu menuntut kita kepada ilmu, betul? Ya, ini kita belajar sudah. Nomor 1 sampai nomor 4. Nah, itu hubungan. Dengan pertama, kau perlu ada pengetahuan. Kedua, kau perlu sedar diri. Ketiga, kau perlu memikirkan tentang Allah menerima atau tidak dirimu. Dan yang keempat, kau perlu fikir sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, itu. Jadi tuntutan pertamanya tetap ilmu juga. 1, 2, 3, 4. Begitu perjalanannya.
Nah, untuk sempurna hubungan. Nah, jadi dapat dibayangkan di sana betul hadis Nabi SAW. Satu orang alim berarti dia ada hubungan dengan ilmunya, ya, dia ada hubungan dengan Allah SWT. Lebih ditakuti oleh sang iblis daripada 1,000 orang abid, 1,000 orang ahli ibadat. Hadis sahih, ya. Imam Muslim meriwayatkan, Imam Bukhari meriwayatkan. Banyak para ulama meriwayatkan, khususnya Abu Nu'aim. Abu Nu'aim dalam Al-Hilyah, kitab Al-Hilyah itu ada berapa? 12 jilid. 2,000 lebih harganya, 2,800 boleh cek sudah. Nah, tiada duit bawa Walid sampai 2,800. Tapi nanti Walid akan isi. Kalau ada terjemahan-terjemahan nanti kita cari, ya, supaya kamu orang boleh membacanya. Nah, lepas ini duduk dalam perpustakaan saja. Jangan duduk dalam dom tidur saja. Tahukah? Faham betul? Nah, perah kepala dalam perpustakaan itu. Letak 10 kitab di depan. Nah, tengok satu-satu. Tentang satu topik cari 10 kitab. Nah, itu baru belajar. Okey. Nah, jadi kita balik kepada hal ini. Iblis ternyata rohaniahnya kelihatan betul. Kerana dia melakukan taubat. Tapi jasmaniahnya kelihatan salah. Betul? Nah, jadi tetap tidak diterima oleh Allah SWT. Faham tak? Nah, mungkin kita tukar tadi. Kita tukar, ya? Nah, mungkin kita sekarang. Tadi iblis, nah sekarang kita. Mungkin kita jasmaniahnya betul. Ya, jasmaniahnya betul bagi kita. Ya. Iblis jasmaniahnya salah, rohaniahnya betul. Nah, kita jasmaniahnya betul. Kenapa? Karena kita abid, tapi rohaniahnya salah. Nah, apakah ini diterima? Tidak. Paham tak? Nah, yang diterima nantinya seperti diajar oleh Nabi SAW. Rohaniahnya betul, jasmaniahnya betul. Okey? Nah, itulah yang diterima oleh Allah. Nah, faham sudah kita? Okey? Nah, jadi iblis sesuai dengan tabiatnya. Nah, sampai bila-bila pun dia akan mengajar kita supaya tidak betul. Dia mengajar kita supaya rohaniah kita salah. Dia mengajar kita supaya jasmaniah kita salah. Dia meracun, menipu daya, memfitnah kita. Sampai-sampai rohaniah kita menjadi salah dan jasmaniah kita menjadi salah. Nah, itu bab iblis. Sedang dia sendiri betul rohaniahnya. Faham tak? Nah. Okey. Dan perintahlah kepadanya wahai Musa alaihissalam. Nah, kau bilang dia, kau cakap dengan dia bahawa aku sebagai Tuhan mengampunkan. Ya. Tapi kau perintahkan kepada dia supaya bersujud di kubur Nabi Adam alaihissalam. Nah, jadi kalau taubatnya aku terima, kata Allah. Aku terima taubatnya. Cuma kau perintahkan dia supaya sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Rohaniahnya aku terima. Nah, secara jasmaniahnya sujud kepada kuburnya Nabi Adam alaihissalam. Apabila ia bersujud kepadanya, nah Allah melanjutkan kepada Nabi Musa supaya disampaikan. Apabila ia bersujud kepadanya, ai Nabi Adam alaihissalam, kepadanya, ai Nabi Adam alaihissalam, kuburnya Nabi Adam alaihissalam, aku menerima taubatnya dan mengampuni dosa-dosanya. Nah, demikian kata Allah. Demikian pesannya Allah kepada Nabi Musa alaihissalam. Supaya disampaikan kepada iblis. Nah, Nabi Musa pun memberitahu hal itu padanya. Nabi Musa kemudiannya menyampaikan hal, ya, dialognya dengan Allah SWT itu, ya, supaya disampaikan kepada sang iblis. Namun iblis marah ketika mendengarkan itu. Bukan mendengarkan Allah mengampunnya, taubatnya diterima, bukan itu. Yang iblis marah dan bersikap sombong adalah sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Ya kan? Nah, nanti kita kiaskan sujud, perintah sujudnya Allah SWT, perintah sujud oleh Allah kepada iblis dikiaskan kepada syariat zahir. Ya. Nah. Dikiaskan kepada syariat zahir.
Nah, siapa-siapa pun yang mengingkari syariat zahir itu, nah dia mewarisi kesombongan iblis. Jelas ya? Nah, itu. Okey. Namun iblis marah dan bersikap sombong sambil berkata, "Wahai Musa, aku tidak bersujud kepadanya di syurga." Nah, itu kata iblis. Aku tidak bersujud kepadanya di syurga ketika Nabi Adam di syurga. Lalu bagaimana aku akan bersujud kepadanya padahal ia telah menjadi mayat? Berarti padahal ia telah meninggal, ia telah tiada. Nah, demikian sombong iblis mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya. Nah, Walid sebutkan secara umum perintah atau syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai ya, sampai kepada kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingkari syariat Allah Subhanahu wa taala itu adalah mewarisi kesombongannya iblis. Nah, nanti orang tidak solat, yang sebenarnya dia sombong dengan Allah SWT. Ya kan? Orang yang tidak mau belajar ilmu, nah sebenarnya dia sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang, nah apapun yang sifatnya menyalahi syariat Allah SWT yang ditunjuk oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita, nah semuanya itu dikepalai oleh sifat sombong. Faham kan? Nah, jadi kita belajar sudah sifat sombong ya. Di mana Tanbihul Ghafilin. Nah, kita didatangkan hadis-hadis berkaitan dengan sombong. Betul kan? Betul kan, Fas? Kau baca Tanbihul Ghafilin? Tiada. Nah, sejak Walid tidak terus baca, kau pun tidak buka langsung kan? Nah, bagus, Fas. Nah, kau tengok Mizi, dia selalu saja buka Tanbihul Ghafilin lah, Atharul Ma'asi lah, kan? Futuhul Ghaib lah, Risalah Mustarsyidin lah, dia baca saja dengan jul. Kan? Kadang dia baca kepada jul, kadang jul baca kepada dia. Ungang. Langsung tiada sembang dunia. Kan Mizi kan? Nah, kan jul kan? Masya Allah. Itu baru orang mau alim. Tahu tak? Kau asyik sembang dunia saja. Betul kan? Asyik sembang dunia saja. Macam mana mau cantik lah, macam mana mau suara kasih sedap lah. Kau suara sedap pun buat apa kau sembang dengan kambing saja kan? Nah, baca bah. Yang kita belajar nanti kita relate, kau tengok. Sekarang kita bincang tentang sombong. Nah, kalau kau ingat kita belajar tentang sifatnya sombong dengan hadisnya, dengan napanya di sana kan? Nah, mengisi keilmuanmu sudah tentang sombong. Faham tak? Nah, kau jangan tunggu Walid paksa bah. Walid boleh paksa ni kanak-kanak macam ini, bolehlah buat paksa. Nah, nanti Walid ada silibus bah untuk dia orang. Walid akan paksakan dia orang baca, tahu tak? Paksakan dia orang baca, dia orang hafal. Nah, untuk kanak-kanak. Jadi kalau kamu orang mau Walid paksa-paksa, nanti kamu orang jadi gila, tahu tak? Stresnya begitu bah. Aku takut kamu orang diam-diam telan kabaid, tahu tak kabaid? Nah, itu pun ibu bapa bilang, bukan ibu bapa lah, Ustaz Nazri mula-mula bilang, kasih cuti dulu Ustaz, kasih cuti dia orang, nanti dia orang stres. Nah, Ustaz Nazri, kenapa stres? Kalau stres jadi macam mana? Takutlah nanti dia orang terjun jambatan kah? Terkejut bah Walid. Jadi mungkin ada kamu di antara kamu orang pernah mau terjun jambatan tanpa ruli kah? Jambatan apa ada di situ? Di Artemis itu. Jambatan di antara kandang ayam dengan itu kan? Sungai. Nah, di sana kandang ayam, ikan kan? Nah, di sini madrasahnya kan? Nah, kalau jambatan itu kau terjun 30 kali pun tidak mati bah. Apa Pak? Salah kau boleh cerita. Betul kan? Nah, aku walaupun tidak pergi, aku nampak saja dia apa di sana, apa yang ada, tahu kan? Ada tempat kamu orang belah ikan lah. Okey.
Terus Nabi Musa AS pun memberitahu hal itu kepadanya iblis. Namun iblis marah dan bersikap sombong sambil berkata, wahai Musa, aku tidak bersujud kepadanya di syurga. Lalu bagaimana aku akan bersujud kepadanya padahal ia telah menjadi mayat? No. Sampai-sampai Nabi Adam daripada awal sampai meninggal sudah Nabi Adam itu. Dan dia tetap tidak mau sujud. Bukan persoalan sujudnya, persoalan mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana itulah para ulama kerohanian, para ulama tasawuf berhujjah, ya. Nah, yang Walid sebutkan tadi, apabila seorang hamba, ya, seperti kita, umat seperti kita, mengingkari syariat Allah Subhanahu wa taala, nah, kita pada hakikatnya sombong atau berkepribadian dengan pribadinya iblis. Nah, itu. Kan? Nah, kemudian disebut dengan syaitan dan sebagainya. Okey. Iblis mendapat siksaan yang sangat dahsyat di neraka. Nah, ini musannif mau memberitahu kita. Nah, jika kita mau banyak dalil hadis, nah lihat saja kitab kita. Ada rujukan sudah. Walid atur pengajian itu supaya kamu orang sedikit sebanyak ada rujukan itu, rujukan ini, rujukan itu, tahu tak? Nah, walaupun kita tidak dapat bentang kitab yang banyak, membentang macam mana, fikir mau balik saja kamu orang ni. Kan? Walid belajar 7 tahun aku tidak pernah fikir balik. Sudah heran. Okey. Jadi kata musannif, iblis mendapat siksaan yang sangat dahsyat di neraka. Nanti iblis, bukan nanti, kan? Bahkan dia terus tersiksa. Sebelum berlakunya kiamat, iblis dalam keadaan tersiksa. Para ulama berpendapat siksaan kepada iblis itu berlaku secara jasmaniah dan secara rohaniah. Ya kan? Nah, secara rohaniahnya taubatnya tidak diterima. Faham tak? Nah, itu secara rohaniah. Nah, kita pun sama saja kan. Jika kita minta maaf kepada seseorang, orang tidak memaafkan kita. Misalnya kan. Nah, itu pada dasarnya akan menyiksa kita, tahu tak? Nah, menyiksa perasaan kita. Nah, iblis pun begitu keadaannya. Sangat tersiksa dia. Ya kan? Nah, itu pendapatnya ulama ya, ketika mereka memberi komentar tentang bagaimana siksaan dahsyat yang dilalui oleh iblis. Pertama, rohaniahnya tertekan, ditekan dan sebagainya. Dan seterusnya jasmaniahnya akan diazab oleh Allah SWT. Nah, Walid gunakan istilah jasmaniah pada menggambarkan iblis ya. Nah, kiasannya nanti kita pun sama saja. Dan ketika kita sombong, dalam arti kata yang lain mengikuti iblis, menjadi pengikut iblis, nah sama saja. Rohaniah kita sebenarnya sakit. Rohaniah kita sebenarnya tersiksa. Ya. Paham kan? Nah, apalagi jasmaniah kita nanti. Gitu. Okey. Lalu ada yang bertanya kepadanya. Ya. Lalu ada yang bertanya kepadanya. Yang ini bertanya kepada iblis. Sementara iblis mendapat siksaan yang dahsyat di neraka, ya, di dalam azab Allah SWT. Lalu ada yang bertanya kepadanya. Dalam riwayat pun tidak menyebutkan siapa yang bertanya. Mungkin malaikat yang bertanya kepada iblis. Mungkin juga orang-orang ahli neraka bertanya kepada iblis. Ya, ini terkait dengan apa? Ini terkait dengan semalam balik baca Salahuddin Tijani pun menyebut hal yang sama. Jika ada pertanyaan, apakah boleh berkomunikasi ahli neraka dengan ahli syurga? Jawabnya ya. Boleh berkomunikasi. Macam mana mereka berkomunikasi? Sedang satunya syurga, satunya neraka. Dan syurga dengan neraka itu jauhnya antara langit dengan bumi. Nah, macam mana mereka berkomunikasi? Nah, ini tentang gaib kan? Ini tentang gaib, alam gaib. Yang kita tidak mempunyai pengetahuan yang banyak tentang itu. Pun begitu, kita di sini boleh berkomunikasi sampai di Amerika sudah. Paham juga? Sekalipun kita menggunakan alat. Nah, kamu orang sendiri sedar tidak sedar, Walid berkomunikasi sampai Czechoslovakia, ataukah?
apabila datangnya jin daripada Czechoslovakia. Nah, kita pun tidak tahu apa bahasanya. Sebut nama negara saja. Dari mana? France. Nyamjamkan. Apa? Semua nama kita sebut. Last sekali, Czechoslovakia. Dia angguk kepala. Nah, mau buat macam mana? Contoh kan? Pahami sih? Jadi apa peliknya jika ahli-ahli syurga berkomunikasi dengan ahli-ahli neraka? Ahli-ahli neraka berkomunikasi dengan ahli syurga. Apa dalilnya? Nah, dalilnya Allah sebut dalam Al-Quran kan? Ma salakakum fi saqar. Ma salakakum fi saqar. Baca ayatnya ya, nanti cari. Apakah yang menyebabkan kamu orang berada di dalam neraka saqar? Siapa yang bertanya itu? Ahli syurga. Ahli syurga bertanya kepada orang-orang yang berada di dalam neraka saqar. Ma salakakum fi saqar. Apakah yang menyebabkan kamu orang berada di dalam neraka saqar? Qalu, berkata mereka orang yang dalam neraka saqar, lam naku minal musallin. Kami ketika hidup di dunia tidak solat. Berarti itu komunikasi kan? Orang syurga dengan orang neraka. Paham tak? Nah, jangan ditanya-tanya. Nah, Salahuddin Tijani menjawab hal itu. Kenapa? Karena memang pada ketikanya ada orang bertanya. Dengan, nah mereka mungkin apa ya? Mungkin bertanya ingin tahu. Nah, tidak salah bah kita ingin tahu kan? Tapi salah jika kita mengkritik, betul kan? Ya, jika kita mengkritik mana mungkin. Nah, tidak ada yang tidak mungkin pada Allah SWT. Istilahnya tidak ada yang mustahil bagi Allah SWT, betul kan? Nah, itu. Okey. Nah, jadi bertanya, lalu ada yang bertanya kepadanya. Ada yang bertanya dan tidak tahu siapa yang itu, malaikatkah atau manusiakah, ahli syurga, ahli neraka kah, ahli syurga kah? Tidak didabitkan notanya. Lalu ada yang bertanya kepadanya, iblis, bertanya kepada iblis, bagaimana kamu merasakan azab dari Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana kamu, wahai iblis, kamu iblis, merasakan azab dari Allah Subhanahu wa taala? Nah, lalu si iblis menjawab sangat keras. Sangat keras. Nah, keras ini terjemahannya. Sedangkan dalam terjemahan yang lebih munasabah disebut azabun syadid. Azab yang bersangatan. Ya, dalam Al-Quran kita berjumpa dengan banyak istilah yang menyebut azabun syadid, ya, ataupun syadidul azab, disebut begitu. Azab yang sangat pedih. Syadid diterjemahkan dengan pedih, diterjemahkan yang bersangatan dan sebagainya. Nah, itu jawabnya iblis. Sangat pedih, tersangat-sangat azab, tersangat-sangat siksa. Nah, itu jawabnya si iblis. Nah, ada yang berkata kepadanya. Nah, ketika iblis menjawab bahawa azab itu sangat pedih, sangat dahsyat, sangat menyakitkan, itu kan? Nah, ada yang berkata kepadanya, tetap tidak diketahui siapa yang berkata kepadanya, mungkin malaikat dan sebagainya. Berkata kepadanya kepada iblis. Nah, malaikat berkata, andai malaikat berkata kepada iblis, andai ahli-ahli syurga atau ahli-ahli neraka, nah berarti ahli-ahli syurga berkata kepada iblis, ahli-ahli neraka berkata kepada iblis. Nah, apa katanya? Adam alaihissalam berada di taman syurga. Adam alaihissalam berada di taman syurga. Nah, ini berarti komunikasi dalam neraka kan? Nah, orang-orang itu, mungkin mereka yang dalam syurga itu memberitahu Adam alaihissalam berada di taman syurga dia. Nah, karena itu bersujudlah kepadanya. Nah, mereka mengatakan kepada iblis, mereka mencadangkan kepada iblis, bersujudlah kepadanya, Nabi Adam alaihissalam. Dan mohonlah maaf, ya, dan mohonlah maaf sehingga Allah Subhanahu wa taala mengampunimu. Nah, mereka mencadangkan mungkin makhluk-makhluk yang berada
dalam neraka bersama dengan iblis itu kan. Nah, menyuruh iblis supaya sujud kepada Nabi Adam AS, di mana Nabi Adam berada di syurga katanya. Nah, mohonlah maaf, mohonlah keampunan Allah SWT, ya, sehingga Allah mengampunimu. Nah, itu mereka mencadangkan kepada iblis. Nah, ketika ahlinya neraka sendiri melontarkan cadangan itu kepada iblis, akan tetapi iblis menolak. Nah, iblis tetap menolak dia. Ya kan? Nah, kenapa menolak dia? Nah, kita tahu sudah kerana sombongnya. Ya kan? Oleh kerana itu ditambahlah siksaan kepadanya. Nah, kerana dia terus menolak saja untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam, ya, terus menolak saja perintah Allah Subhanahu wa taala, syariat kepadanya, gitu kan? Terus menolak saja. Nah, ditambahlah siksaan kepadanya. Allah menambah siksaan kepadanya dengan 70.000 kali siksaan, ya, dengan gandaan siksa 70.000 kali, ya, daripada penghuni neraka yang lain. Allah, Masya Allah. Jadi kalau penghuni neraka yang lain itu kenanya siksaannya 10%. Nah, iblis nanti kena 70.000%. Ya. Nah, kiasannya yang penting, ya. Pelajaran yang kita perlu ambil di sana adalah jika iblis digandakan dengan 70 kali ganda siksaan, nah, orang yang mengikut iblis nantinya, paham tak? Nah, orang itu kita yang mengikut iblis nantinya sama saja diazab dengan 70.000 kali gandaan. Nah, ingat itu, paham tak? Nah, jadikan itu pengajaran untuk kita, jangan kita ikut iblis. Saya mana ada ikut iblis. Nah, iblis itu dia memang tidak ada di tubuhmu, tapi dia sudah berada dengan racunnya, itu kan kita belajar ya, racunnya, fitnahnya, tipu dayanya ada di tubuh kita sudah. Allah, Masya Allah. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Kemudian kata musannif, disebutkan dalam sebuah hadis. Nah, ini dirujukkan kita kepada hadisnya baginda Nabi SAW, bahawa Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan iblis daripada neraka setiap 100.000 tahun sekali. Nah, ini pun sesuatu yang tidak boleh diukur dengan akal kita, 100.000 tahun. Nah, kita baru 1.500 tahun saja. Kan? Kita baru berapa? Daripada hijrahnya Nabi SAW. Ya, kalau dari hijrahnya Nabi 1444 sekarang kan, kalau dikira daripada hijrah, ya, karena tarikh hijrah itu berlaku apabila hijrahnya baginda Nabi daripada Makkah ke Madinah, betul. Nah, dari situlah permulaannya tarikh hijrah. Kalau dicampur dengan umur Nabi, nah 1.500 tahun lebih kan. Umur Nabi 63. 1444 campur 63. Berapa? 1.500 lebih kan? Hah? Betulkah? Walid punya otak matematik bukan boleh pakai, tahukah? 1444 hijrah campur dengan umur Nabi wafat 63. Nah, jadi 7 10 5, nah 1.500 tahun lebih kan? Nah, kita 1.500 tahun lebih sudah. Ha? 4 campur apa dia? Silap bukan 60. Nabi wafat 63, Nabi hijrah umur dia 50. Betul kan? Jadi dikira dengan 50, okey. Nabi hijrah umurnya 50 sebab 10 tahun Nabi di Madinah. 13 tahun di Makkah, 10 tahun di mana? Okey. Jadi 1494. Tak sampai. Sikit lagi ya. 6 tahun lagi je. Cukup. 1.500. Nah, ini andaian kita ya. Andaian kita untuk menyebut bahawa kita terpisah dengan Nabi atau jauh daripada Nabi 1.500 tahun kurang lebih. Nah, begitu. Okey.
Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan iblis daripada neraka setiap 100,000 tahun kali. Nah, itu kaitan yang kita bincang tadi. 100,000 tahun. Ini ukuran apa? Nah, kalau tanya Walid pun tidak tahu. Kan? Tapi apakah ini kepelikan? Tidak kan? Orang mengkaji sudah. Cahaya daripada bumi mau sampai ke galaksi. Nah, galaksi itu banyak kan? Galaksi Bima Sakti itu adalah galaksi yang planet bumi kita berada. Faham tak? Sedang banyak lagi galaksi-galaksi lain. Ya. Nah, cahaya daripada bumi mau sampai ke galaksi Bima Sakti. Ini diukur dengan kelajuan cahaya. Perlu kepada berapa ribu tahun. Ya. Faham tak? Jadi kalau kau tanya macam mana, Walid pun tidak tahu cerita apa. Kalau aku cerita, aku bohong saja, tahu tak? Jangan tanya Jul ya. Macam mana tu Walid? Pening aku. Itu kena belajar fizik kuantum, tahu tak? Ilmunya dipanggil fizik kuantum. Nah, itu. Fizik kuantum ini berada di posisi ketiga. Posisi keduanya dipanggil fizik kosmos, jika tidak salah Walid. Dan fizik yang pertama adalah fizik pengetahuan. Nah, yang kita belajar fizik itu fizik pengetahuan saja, tahu tak? Paham tak? Kadang-kadang fizik kosmos ini juga disebut fizik sel. Jarang orang guna istilah kosmos, orang guna istilah sel. Nah, orang mengukur sel. Karena setiap yang namanya jirim, jisim, airat dan jauhar itu adalah sel. Tubuh kita terbina daripada sel demi sel. Paham tak? Mamamu dia belajar bahawa itu, dia kaji-kaji itu. Walid pun takut juga, melarang dia nanti dia marah Walid. Takut dia kaji-kaji lebih, nanti dia pening. Selalu saja disebut fizik sel itu macam mana? Fizik sel itu macam mana? Kebetulan Walid ada sedikit pengetahuan, kan? Menggambarkan hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Kan tu? Nah, tubuhmu terbina daripada berapa juta sel yang tersusun, faham tak? Nah, setiap satu sel itu sendiri pun ada ada strukturnya. Faham tak? Nah, sekarang tubuh kau ada berapa juta sel? Faham tak? Nah, daripada berjuta-juta itu, setiap satu sel itu ada strukturnya. Kan? Dipanggil apa ya? Ada istilahnya, lupa sudah. Di sini dipanggil partikel. Sampai sekali sel kemudian disebut partikel. Partikel. Atom dulu atom atau partikel. Itulah mamamu, nampak tak kelebihannya? Otak dia lagi dahsyat daripada otak Walid. Walid pun takut juga nanti dia dahsyat dari Walid, payah. Atom, kemudian partikel, partikel, CLE, begitu. Jadi fizik pengetahuan ini adalah fizik yang paling rendah, sebab dia menggunakan instrumen matematik, dia menggunakan alat maths untuk mengukur. Nanti alat maths itu macam-macam. Mau cerita kamu orang kah? Kita belajar ini kan, bukan belajar itu kan? Nah, jadi sekurang-kurangnya kamu orang ada pengetahuan. Alat-alat ataupun instrumen matematikal. Nah, itu untuk mengukurnya. Itu dipanggil fizik ilmu. Kan? Kalau Walid kenal seorang kawan yang fizik sel, fizik atom, fizik partikel, ini adalah Profesor Dr. Roslan, Universiti Melaya. Nah, itu kawan Walid.
Nah, mau belajar kah, Tanto? Nah, bagus lah kalau mau belajar. Nah, nanti komunikasi dengan jin, dengan apa, dengan jin Czechoslovakia, jin Amerika, jin Makkah, jin Madinah pun ada jin juga, kita hantar pulangan dia kan. Nah, dari Madinah dia. Bukan Madinah, dari Makkah, antara Makkah ke Madinah. Kita hantar dia pulang. Tengok-tengok macam Arab saja. Tanya Melayu kah? Nah, dia pun tidak tahu apa. Cakap Arab, baru dia balas balik. Arab rupanya. Kan? Nah, itu termasuk dalam komunikasi ini. Walid andaikan itu kuantum barangkali. Kebetulan Walid pun tidak belajar sampai kuantum, tahu kah? Nah, mungkin itu adalah komunikasi kuantum. Komunikasi apa? Ghaib. Komunikasi ghaib. Ghaib itu gelombang pun ghaib, kan? Yang di luar dari metafisik lah. Induknya adalah metafisik lah. Nah, kau belajar sampai begitu fast, bolehkah? Kau pulang nanti di kampung, kau apa nama kampung, nama apa? Kau pulang di Tuaran, kau bercakap macam ini, meleleh air liur di orang tahu kah? Menitik, tak, apa ya? Sampai begitu sekali dia belajar. Tahu kah? Itulah ilmu Allah SWT kan. Ya, sangat luas dan tidak pernah habis. Yang kita tahu itu sedikit saja. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Nah, Allah memberikan ilmu itu sedikit saja kepada kita. Yang sedikit itulah kita share. Para nabi, para rasul, gitu kan? Yang sudah tentu mereka mempunyai ilmu lebih hebat daripada kita, gitu kan? Nah, itu pun kita masih mau sombong kah? Kamu tahu? Mau sombong apa? Nah, tidak ada yang sombong kepada Allah melainkan iblis. Nah, itu saja. Ya. Nah, iblis pun bukan dia sombong dalam hal apa ya? Dalam hal dia sebagai hamba Allah SWT. Nah, dia sombong kerana sujud kepada Nabi Allah Adam AS. Itu saja, Pak. Nah, kesombongannya itu menjadi kepala kepada kejahatan seluruh hamba Allah SWT. Jelas ya? Nah. Okey. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa Allah SWT mengeluarkan iblis daripada neraka setiap 100,000 tahun sekali, dan mengeluarkan Nabi Adam alaihissalam dari syurga. Ya, jadi Allah mengeluarkan iblis setiap 100,000 tahun sekali. Ini mungkin ukuran ukuran alam ghaib. Nah, begitu. Kan? Dan mengeluarkan Nabi Adam alaihissalam dari syurga. Begitu juga ya, Allah mengeluarkan Nabi Adam alaihissalam daripada syurga. Inilah hujah antara lain, ya, menggambarkan bahawa rohaniah, ya, mereka boleh balik berkomunikasi. Tinggal lagi tinggal lagi kita ini ada pengetahuan atau tidak ada pengetahuan tentang komunikasi roh. Nah, itu saja. Kan? Antara hujah para ulama inilah dia. Allah mengeluarkan Nabi Adam daripada surga, nah keluar dia untuk melihat keturunannya dan sebagainya. Ya, dalam konteks rohaniah, faham tak? Nah, itu. Nah, jika Nabi Adam begitu, nabi-nabi lain begitu juga kan? Nah, baginda Nabi Muhammad SAW, Allah mengizinkan mungkin keluar dia untuk melihat umatnya. Nah, ini bermaksud dia boleh berpergian ke mana saja dalam konteks rohaniah, faham tak? Nah, itu. Ini tidak dibantah oleh sekalian ulama ahli sunnah, kecuali Wahabi saja. Nah, itu pun terserah kau mau ikut Wahabi ke rantau. Nah, kalau kau ikut Wahabi, kau pakai serban begitu pun dibilang, nah ini budaya Arab bilangnya. Sudah. Okey. Lalu katanya, lalu Allah menyuruh iblis agar sujud kepada Nabi Adam AS. Nah, ketika Nabi Adam AS secara rohaniahnya dikeluarkan daripada syurga, nah, Allah menyuruh bahawa iblis, kau sujud kepada dia, kau sujud kepada dia, seolahnya begitu. Faham tak? Iblis dikeluarkan daripada neraka, Adam dikeluarkan daripada syurga. Nah, mungkin bertemu mereka di alam rohaniah itu. Nah, kau sujud kepada dia, kau sujud kepada dia. Nah, tetap saja iblis itu menolak. Nah, akan tetapi iblis menolak. Iblis tetap menolak. Ya,
kemudian ia dikembalikan ke neraka. Nah, dia apabila menolak, kembali lagi ke neraka. Begitu maksudnya. Allah, Masya Allah. Allah. Jadi, pengajarannya perlu kita ambil ya. Kemudian kata musannif, saudaraku, jika kamu ingin selamat daripada godaan iblis. Nah, godaan itu kecil kan? Nah, kita advance lebih daripada godaan, racunnya, fitnahnya, tipu dayanya. Ya. Ini dhabit daripada godaan air. Nah, dhabitkan ketiga-tiga yang kita sebutkan itu. Jika kamu ingin selamat daripada godaan air racun, air tipu daya, air fitnahnya iblis, berpegang teguhlah kepada Tuhan. Nah, berpegang teguhlah. Sampai-sampai berpegang teguh itu istilah Arabnya adalah i'tiqad. Ini kan? Istilah Arabnya adalah aqidah. Nah, boleh saja kita sebut berpegang teguh, beriktiqad, berakidah. Nah, terjemahannya berpegang teguh. Sedangkan beriktiqad, berakidah semuanya terkait dengan iman, Islam dan ihsan. Betul? Nah, nanti timbul berpegang teguhlah dengan Tuhanmu. Nah, bagaimana mau berpegang teguh dengan Tuhan? Beriman, berislam, berihsan. Nah, begitu. Faham kan? Mau berpegang teguh macam mana? Iman pun tidak kenal apa, Islam pun tidak kenal apa, ihsan pun tidak kenal apa. Okey. Berpegang teguhlah kepada Tuhan. Dan berpegang teguhlah itu sisi rohaniah ya. Dhabit. Paling penting kita PK mengambil pengajaran itu. PK mengambil pengajaran daripada tekstual. Nah, itu. Berpegang teguhlah kepada Tuhan. Nah, itu terkait dengan kerohanian. Kemudian kita sebut hubungan nantinya. Dan mohonlah perlindungan kepadanya. Mohonlah perlindungan kepadanya. Nah, kerja memohon. Mohonlah. Nah, itu satu kerja kan? Satu tindakan. Berdoa, meminta, gitu kan? Nah, itu terkait dengan jasmaniyah yang nanti kita sebut sebagai perhubungan. Jelas ya? Jika kamu ingin selamat daripada godaan, ayat ada 3 di sana, iblis, berpegang teguhlah. Ya kan? Beriman, berislam, berihsan. Nah, itu ya, kepada Tuhan, kepada Allah SWT. Dan pencerahannya terkait dengan rohaniah itu. Dan mohonlah perlindungan kepadanya. Mohon, nah itu dipanggil doa dan sebagainya. Itu sifatnya jasmaniah. Nah, mohonlah perlindungan kepadanya, kepada Allah SWT. Nah, itu jasmaniah. Nah, ini berarti kita perlu beriman, berislam dan berihsan. Ya, 3 perkara itu berjalan serentak. Nah, dalam masa yang sama kita mohon perlindungan Allah SWT. Nah, kerana itulah Allah mengatakan, wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya, jika kau mau minta perlindungan, mintalah perlindungan daripada Allah SWT. Ya. Minta pertolongan di sana, minta perlindungan. Wa idza gimana bunyinya? Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billah misalnya, ya. Disebut fasta'iz billah. Mintalah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Apabila hari kiamat tiba, ya, apabila hari kiamat tiba. Nah, ini tentang beriman dengan hari kiamat. Hari kiamat tiba. Kita beriman kan? Nah, hari kiamat itu pasti kan, Fas? Nah, kita beriman baik. Sebenarnya tentang hari kiamat itu bukan agama kita saja, bukan Islam saja. Semua agama ya yang bermunculan daripada agama samawi. Bukan agamanya
Agama itu berarti cara hidup kan. Nah, sebagai contoh, etis itu pada dasarnya agama juga. Nah, kita sebut agama etis misalnya. Walaupun etis pada hakikatnya tidak mempercayai agama, gitu kan. Nah, tapi dalam konteks penelitian, itulah agamanya etis. Agama yang menafikan Tuhan. Paham tak? Sedangkan seluruh agama tidak menafikan Tuhan. Seluruh agama. Ya, ini termasuk agama pelik-pelik yang kita cerita Shinto di Jepun kan. Agama yang sembahyangnya itu kasih apa ya? Kasih bebet berlanggar dengan butterfly itu kan. Hah? Paham ni? Kau faham Faz? Okey. Faham, tidak perlu cerita banyak. Tidak faham aku cerita banyak-banyak. Nah, itu padahal agama itu pelik. Tetapi itu merupakan bentuk pengabdian mereka kepada Tuhan. Berarti mereka mempercayai Tuhan, betul? Nah, itu. Okey. Jadi, nah itu kita sebut tadi, apabila hari kiamat tiba, meyakini adanya kiamat itu berlaku kepada semua orang yang beragama. Kan? Nah, yang tidak peduli kepada agama saja. Yang tidak peduli kepada hari kiamat. Faham kan? Okey. Katanya apabila hari kiamat berlaku, sebuah kursi diletakkan di atas neraka. Sebuah kursi diletakkan di atas neraka. Lalu iblis duduk di atasnya. Iblis akan duduk di atas kursi itu di dalam neraka. Ada pendapat lain, huraian lain, pencerah ilmu mengatakan di tengah-tengah neraka. Nah, dia duduk di atas kursi itu. Okey. Kemudian para syaitan, nah datang sudah ini. Para syaitan katanya. Para syaitan. Nah, para syaitan itu siapa? Para syaitan adalah orang ya, manusia, jin, nah terkhusus manusia dan jin yang mengikut iblis. Ya. Nah, itu para syaitan. Para syaitan ai manusia dan jin yang mengikut iblis. Nah, itu disebut para syaitan. Dan orang-orang kafir. Nah, ini terkait dengan kafir mutlak. Ya. Adapun orang kafir zindik, kafir musyrik, nah itu kerana mengikut iblis kan? Nah, itu dipanggil apa? Dipanggil para syaitan itu tadi. Nah, adapun orang-orang kafir, nah siapa kafir yang mana di situ? Itulah kafir mutlak. Nah, kita ada definisinya sudah kan? Nah, semua orang belajar sudah Pak Mimi. Belajar sudah kan Mimi? No. Okey, Pak. Jadi, para syaitan dan orang-orang kafir berkumpul di sampingnya. Nah, berkumpul mereka di samping si iblis itu. Ya kan? Ia mengeluarkan suara seperti suara keldai. Nah, ketika itu iblis pun bersuara, bertutur dengan pengikut-pengikutnya. Ya kan? Bercakap dia dengan pengikut-pengikutnya di dalam neraka itu. Dan berkata, nah keluar suaranya seperti keldai. Nah, mungkin teriak-teriak gitu kan. Menjerit-jerit dia, tahu tak? Menjerit. Nah, mungkin dia mau cakap dengan orang-orang, nah menjerit-jerit dia. Orang sedang sakit, terseksa, macam-macam bunyi gitu kan. Nah, dia menjerit-jerit mau bercakap dengan dia orang. Mungkin begitu. Allahu a'lam. Nah, jadi katanya, wahai para penghuni neraka katanya. Nah, dia bercakap kepada para pengikutnya. Wahai para penghuni neraka, pada hari ini katanya, bagaimana kalian mendapati janji Tuhan kalian? Nah, dia pun tanya apa? Hari ini, bagaimana kamu orang berdepan dengan janji Tuhan? Seolah-olahnya begitu. Mereka menjawab benar. Nah, benar itu siapa? Benar itu Allah Subhanahu wa taala. Benar itu Tuhan. Ya. Di dalam Al-Quran kita disebut dengan dua benar. Satu benar itu daripada Allah Subhanahu wa taala, betul? Al-haqqu min rabbik. Yang benar itu daripada Tuhanmu. Wala takunanna minal mumtarin. Janganlah kamu menjadi orang yang berpaling daripada Tuhan. Betul? Nah, yang lain disebut yang benar itu adalah apa yang didatangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti ada dua benar, langsung tidak langsung. Ya. Jadi, maka disebut apa? Ya.
Ya, daripada Al-Quran. Nah, kemudian disebut Sadaqallahul Azim, ya kan? Okey. Jadi benar itu telah pun dinyatakan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Benar itu juga telah dinyatakan oleh baginda Rasulullah SAW kepada umat. Ya kan? Nah, hal itulah nanti diakui oleh para pengikut syaitan. Ya. Bukan saja orang yang beriman mengakuinya, bahkan para pengikut syaitan yang berada dalam syurga juga, dalam neraka juga mengakuinya. Betul? Nah itu. Hal ini Allah sebut di dalam mana ya? Surah As-Sajdah. Ya, surah As-Sajdah. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah sebut begitu kan? Nah, memberitahu kita sebagai peringatan ya, nanti sampai di sana ketika kita melihat azab, ketika kita melihat sengsara, nah baru kita fikir betul Allah SWT, betul Rasul, dan kita minta untuk kembali ke dunia. Mana mungkin, kan? Nah, itu. Okey. Mereka menjawab benar. Kemudian ia ai iblis berkata. Nah, apabila mereka menjawab benar, kemudian ia ai iblis berkata. Nah, lanjutan katanya. Ini adalah hari di mana aku berputus asa daripada rahmatnya. Dan iblis pun mengisytiharkan. Nah, pada hari ini katanya, aku berputus asa dari rahmatnya. Aku berputus, ai terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang mana tafsiran para ulama adalah iblis mengatakan dia tidak lagi terikat dengan mereka ya di dalam neraka itu. Ya, itu tafsiran. Berputus asa ai terputus asa. Nah, tafsirnya apa? Tafsirnya adalah iblis menafikan atau menolak, ya, tidak mengakui. Nah, begitu. Faham kan? Nah. Allah, Masya Allah. Nah, ketika itu terkapai-kapai, para syaitan yang kita sebutkan tadi terkapai-kapai. Kalau begitu salah kami ini kerana siapa? Bukan kau kan yang mengajak kami. Nah, iblis nafi sudah. Faham kan? Iblis menolak sudah. Nah, begitu. Masya Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat agar memukulnya. Allah merintahkan para malaikat agar memukulnya si iblis, memukulnya ai si iblis itu. Dan memukul orang-orang yang mengikutinya, ya, memukul orang-orang yang mengikutinya. Nah, itu para pengikut kan? Di dunia ikut saja iblis, tidak bercanggah langsung, buat maksiat saja. Jalannya kan? Nah. Jadi Allah memerintahkan para malaikat memukul si iblis itu dan memukul orang-orang yang mengikutinya, berarti pengikutnya dengan pemukul dari api. Allah, Masya Allah, na'udzubillah min dzalik. Lalu mereka mati di dalamnya. Nah, mereka yang terpukul dengan pukulan malaikat itu mati di dalamnya selama 40 tahun. Pukul, ya, parah, cedera, siksa, sakit, mati. Walaupun ada pendapat mengatakan tidak ada mati, berdasarkan kepada dalil Al-Quran. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Tatkala mereka terbakar, tatkala terbakarlah kulit-kulit mereka, kami gantikan kepada mereka kulit yang baru, ya, terbakar lagi, ganti lagi, terbakar lagi, ganti lagi. Untuk apa begitu? Liyadhuqul azab, supaya mereka merasakan siksaannya, ya, sebagai azab, ya. Nah, begitu. Jadi di sini mengatakan mati. Nah, mungkin mati ini majasnya saja, ya, majas kepada teruknya, dahsyatnya pukulan para malaikat itu. Begitu. Selama 40 tahun akhirat, ya, bukan 40 tahun kita. Mereka tidak pernah mendengar perintah untuk keluar dari situ untuk selama-lamanya. Bahkan ya, bukan saja mereka diazab, diseksa dalam azab itu. Bahkan mereka tidak pernah mendengar perintah untuk keluar. Berarti tidak ada arahan keluar bagi para pengikut iblis ini ya, melainkan kekal di dalam neraka selama-lamanya. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah memelihara kita, ya, mengampunkan dosa kita, memberi petunjuk kepada kita, membimbing kita, ya, dapat kita lari keluar daripada fitnah,
racun, fitnah dan tipu daya iblis yang merugikan kita di dunia dan merugikan kita sampai ke hari akhirat kelak. Ya. Kemudian kata musannif dalam satu riwayat, wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, siapa yang nomor 5? Nah, Mimi, dengar ya soalannya.